Ragazzi, un brindisi a voi, spero che vi piaccia questa musica di sottofondo Ebbene, cos'è il talk show? Il talk show è una cosa dello streaming divertente Non siete voi a guardare un videogioco, ma siete voi ad interagire e diventare protagonisti della chat Con le vostre domande, con le vostre storie, eccetera, eccetera Siete voi che create, io sono più diciamo un DJ che mette la musica, parla, dice la sua opinione Se non la voce narrante E cerco di intrattenervi il più possibile, e allo stesso modo faccio con la mia bellissima voce calda E spero che vi piaccia e vi possa accompagnare se siete in giro, se siete in auto, se siete a casa, se siete nel letto Se siete con la ragazza e vi serve una voce calda come la mia per riscaldarvi Il primo che mi dice che Sombra fa danno, vorrei che io gli tiro un cazzotto in faccia Qu'è un po' di più? questo è un po' di più help bro, what the fuck what the fuck why are you fucking going on the point what's fucking wrong with you questo sta un pazzo questo sta un pazzo wow man just go Renart is there go Renart ulti nice my friends, good job bro let's go guys good job, good job, nice nice, good job merci, merci kill merci guys before she res oh my god that was scary as fuck dude Ana, careful careful Ana, careful you have teammates behind you good, good my friend nice che clutch play here, they have a shield but we have more lead scan no let's go back slapped got off my face OHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHHH where's this hack oh sh** zav rod oh sh** zav rod oh yeah they're good, they're streaming oh rezaab eeeh ahhh da gul, nicked a merde gal No, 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 your mother is a very good woman Oh, me l'ha mangiato la bolla The Zarya, The Zarya, soldier behind you, soldier behind you Vabbè, soldier porco tu, e se sei un bidone Bidone, bastard No, vabbè ragazzi, non ho shotta più Basta, me l'ha dato via Ciao Mercy is a shitty hero I mean, she's totally not I mean, it's not that it's shitty, but sometimes you don't have to play I know, I'm just like, an annoying mercy man I'd like to play her, so I'm gonna do it But when I let you let her Sì Oh My fucking god, I'm dead as well Oh You're a fucking boss dude Bro, did you see the sleep in the Reaper? That was fucking god like Bro it was so predictable it was like, I'm shifting it to the enemy team and now I'm gonna use my key that is fight so we get more experience yeah whatever, first stage E' stato un retorno Eh, ma l'ha messo! Sì! Sì! L'ha detto! Oh! Bastion! Bastion! Bastion le ragazze! Bastion! Let's see if you're lucky or not Vediamo, vediamo Grazie Grazie Inclinato Questa è la danza che ci appresteremo a fare Io e Midna Allora Midna Allora Midna Allora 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 Grazie